Kamu pernah ngerasain nggak tenggorokan terasa gatal dan kayak berhak gitu? Nah, sekarang aku lagi di toko Muslim Sanaya loh. Di toko Muslim Sanaya banyak banget herbal yang bisa kamu pilih seperti madu grafit ini. Madu grafit ini mengandung herbal alami seperti jeruk nipis, kayu manis, dan yang lainnya untuk meredakan masalah pada pernapasan dan tenggorokan. Nah, kalau kalian punya masalah pada tenggorokan kalian atau pada pernapasan kalian, kalian harus minum Gurafit ini ya. Yuk buruan dapatkan Gurafit ini di toko Muslim Sanaya. Toko Muslim Sanaya ini terletak di depan Grand Residen Ruko Kalikembang, Kecamatan Setu, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Yuk buruan mampir.